Malawi Today. Kukambirana nkhani zina zikuluzikulu zimene zikuchitika mdziko muno. President Peter Mutharika anavomereza pa 8 May 2026 ku Kamuzu Paris pamene amakumana nda Malawi Red Cross Society kuti Malawi ambiri akukumana ndi mavuto azachuma, kukwera kwa mtengo ya zinthu, kuchepa kwa ndalama komanso mavuto a moyo. Komabe iye ananenesa kuti boma lake likugwira ntchito molimbika kuthana ndi mavutowa, ndipo zosatira zabwino zayamba kuoneka kale mdziko muno. Koma mafunso alipo kuti kodi Amalawi akuonadi kusintha kumeneku, kodi mavuto azachuma ayamba kuchepa, ndipo njira ndi ziti zomwe zingathandizire kubwerezesa chuma chathu mchimake mdziko muno. Nkhani yathu stabilize as we promised. Stabilize, to ask people to be patient, as I said. We're working on long term. Nobody died of hunger or eating kiteze or nyika or whatever. So that one is managed. We have the food security now. And there's no question that this coming year we're going to have a good harvest. So there we're taking control. Fertilizer, we're going to manage differently this year. We're going to start quite early, and that will be taken now. Forex, that's a challenge because the whole global economy is unstable financially. It's not in Malawi, it's unstable, so it will take some time. In 2014, when we came in, the economy was in doldrums. It was about 12 months to stabilize, 12 to 18. Now the economy is worse than it was then. It may take a little bit longer. So I would ask people to be patient, especially some disgruntled politicians, so-called leaders, who are, I think, trying to create an unnecessary disgruntlement. That we'll work on this. We're working on it with our partners, both private and public, and international and domestic. And in due course, we'll solve the problem. Yeah, so makamaka chimene amatanthauza Mutharika analankhula mchingerezi koma amanena kuti poyamba amatsindika kuti nkhani ya mafuta imene yakhala ikutivuta kwa masabata angapo pakatipa panopa iwo akuona kuti yacheperapo, ndipo mafutawo amba madera ambiri amba kupezeka zimene boma lawo linalonjeza kuti nkhani imene yathana nayo. Ndiye anatengerapo somwayi pamwambo omwe kufotokozapo zamene zachuma zikuyendera mdziko muno. Titsindike pano kuti Mutharika anavomereza kuti nkhani zachuma pakali pano sizili bwino, komano ananena kuti izizi zikuchitika osakhala ku Malawi kukhala kuno yayi, koma ndi dziko lonse lapansi imene maiko ambiri akukumana ndi vuto la zachuma. Anapereka chitsanzo kuti mmene ankabwera mu tsogoleri wawo oyamba chaka cha 2014 anapezanso chuma chitasokonekera mdziko muno, komano zinawatengera miyezi 12 chimene chili chaka kuti abwezeretse chuma mchimake. Ndiye ulendo uno amati uno ndi apezano zoyipitsitsa kusiyana ndi 2014 kunkhani ya zachuma, zimene akuona kuti tidekhe sizatengera nthawi yochepa kuti azikonze, koma ali ndithu njira mozikonza. Analonjeza kuti nkhani ya fetereza sivutirapo chaka chino, ayamba kupereka mwachangu komanso apezeka mwachangu. Nkhani ya ndalama zakunja forex akunena kuti imeneyo akuthamangathamanga kuti aonetsetse kuti forex ipezeke, komanso amanena zachakudya akunena kuti palibe munyengo imene imakhala yovuta ya njala amene wafa ndi njala kapena mwina anthu kudya zinthu zachilendo ngati nyika kapena chitedze. Ndipo atsindika kuti chaka chino zikuonetseratu kuti tili ndi zokolola zokwanira. So makamaka kokulu kuti akupempha anthu kuti adekhe chumachi chiyenda bwino. Aposaidwa apa mwina asamvere ena ndale amene ati akutengerapo mwayi kufalitsa uthenga osakhala bwino kukhudza zachuma, koma iwo boma lawo likuchitapo kanthu. Mwayifotokoza bwino ndithu. Ndiye pano ndi matimu tiyambe kupereka mwayi kwa alendo athu kuti ayikepo maganizo pa nkhani imeneyi nsanabwereso kwa iwe wanangwa. Tiyambe ndi Betha Phiri kuchoka ku Medgen.
Betha Phiri mukundimva muli pa line? Ndikumva Chabwino. Mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino. Inenso ndadzuka bwino. Nkhani ndi imene mwaimvayi, mwina mafunso nkumati kodi inuyo ngati munthu mmodzi amene muli kaswiri pa nkhani izi zachuma, mukuona kuti zimene akuyankhula mtsogoleri izo ndi zoyankhula on the ground, kodi zikufanana zimene akuyankhula ndi zimene zikuchitika pa ground, kodi zikugwirizana? Sabi ifotokoze kumene kuti oyambirira tikulamikira kunena kuti president adzikubiri excellency Professor Arthur Peter Mutharika akuzindikira kuti dziko lino likudusa mu machallenges ambiri akati kuyambirira ndi zimene kuti akuvomereza ndipo afotokozera kuti mavuto padali nawo, ndipo nkuyesayesa kwawo akunena kuti aonetsetse kuti zinthu zichite bwino kapena kuti zayamba kale kuchita bwino. Koma ndimafuna ndifotokozere kunena kuti lero lalikulu la mavuto amenewa ndi ambiri, ndipo mukaona ngati malawi economic development zambiri ndizofunika zikonzedwe. Choyambirira timaona kapena kuti tikuona nkhani ya ngongole public debt wayana komanso wamanga komanso omvera ndosamena kuti onere. Yes. Kuti pakali pano public debt yacho na 90% ya chuma chonse chimene chimatoka kati chiki. Zimenezi zikubweretsa kuna kuti chuma chizikhala chipiriwera chifukwa ndiye kuti moti tilowetse ndalama chizi chofunikira dziko lukhala pali kubweza ngongole zimene. Tabwerezaniso ni nkhani imeneyo ya public debt, tafotokoza mwati 90%, tafotokozani kuti anthu amvese fa tikamakamba nkhani za ngongole mwina apena pake sitimalabadira kwambiri ngati dziko. Ngongole zimene dziko la Malawi lili nayo ndi 23 trillion Malawi pa. Imeneyi ndi 90%, mulingo wa 90% kwa chuma chonse chimene timapeza ngati dziko zatimati GDP, gross domestic product. Muchichewa chomfabwino tikunena kuti pafupifupi mabajeti atatu amene tipeza kukwaniritsa kuti tibweze mpangawo kumene ngongole zambiri za mkhamikani zimene dziko likuyenera kuti liziona kuti lifikire pa ndalama yoti iza kubwezedwa. Ndimangokamba gwero la mavuto amene komanso mbali ina ndikuperewedwa mmene timakhala nako, kuperewedwa pa nkhani za ntchito za malonda zatimati trade deficit, kuperewedwa kwa mabajeti athu apatitatu timaperewedwa pa mlingo wa pafupi 10% wa chuma chathu. Ndipo kuperewedwa kumeneko ndimene timafuna kuti chuma tisaike ndalama mu masectors amene akhoza kuthandiza chuma chiperebe yatimati fiscal deficit. Kungonjezera dziko linoti lili kavuto ambiri kapena lizobetsera zambiri kunkhani ya zomangamanga ma infrastructure, misewu komanso mbali ya energy kuti tikugolo. Ndipo motero kapena kuti process ya chitukuko amanena kuti chitukuko chimakhala bwino kapena kuti chimakwera ngati pali infrastructure development. Ni machallenges amene mudziko. Nkhani za kusintha kwa nyengo iziso zimaonjezera kuti chuma chisapite patsogolo. Koma nkhani imene kuti zikhaso kwambiri ngati ziko ndi kulephera kutolera ndalama zokwanira mdziko lathu lino, pamene tili ndi anthu ambiri amene amachita ntchito za malonda pafupifupi 88% amene ali mu informal sector
amene ndalama zawo sizimalola kumisongo kuti tikwanitse kutolera ndalama kuikanira. Na mwachidule ndimafuna ndinene kuti mavuto amene apresident afotokoza ndizoona zokha zoti ndipo zikugwirizana ndi pamene titakhala tikuchita ngati Malawi Economic Justice Network kuti zobetchera paituma mdziko lino ndi zina ndi zimene tafotokozera pano. Ndilekezeka ipo. Mwina ndisanapite kwako Ndowe manena kuti kodi zimene ayankhula in terms of kuti kodi boma likupanga chani kuti lithane ndi mavutowa kodi zimene ananena mtsogoleri wa dziko lino ndi zimene zikuchitika on the ground kodi zikufanana? I think funso linali limeneyo mwachita bwino litu kufotokoza ndithu satani wa mavuto athu kuti kodi gwero lake ndi liti, koma pamene popo mwina musanapite kwako Ndowe tango ndifotokozerani kumukuona kuti zikugwirizana kapena ayi. Ndikhozekereza kuti boma lango yambapo chabe koma mtunda udakalipo. Choyambirira akalamba za kupezeka kwa chakudya, kukuza ntchito za ulimi, zimenezo zili tindizikana kuti inflation kanoti katundu mtengo wa katundu ukhale omvere zatimati existing food inflation. Tsopano kupezeka kwa katundu wa zaulimi kumathandizira kuti katundu wina atsike mchenji, koma chifukwa chakusowa kwapereka tikutha kuonabe kuti katundu wina asimikira ngati mafuta ndi zina zotero kumapamvetsera alipenza Amalawi akuvutikabe kuti afikire pa umoyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Ndi zimene zikuchita pa ground zangolamba chabe food inflation ayikuonza. Food inflation kuchepa ikakhala yotsika mlingo wake kumapangisa kuti inflation yonse ikhale kutsika. Angoyamba pang'ono komabe tikuyembekeza zambiri zimene Amalawi akhoza kufunika kuti azione zikuchitika. Kupezera kwa forex kufikira pano misika ya Parallel imene imapezeka ndi forex kusiyana ndi banki idakachitikadi. Ananena Minister of Finance ku Parliament kuti afuna ani ndi malonda amene amachitika ndi ndalama yakunja mu Parallel market. Izi ziti zinambe kuchitika pa ground. Chifukwa tikuona kuti forex yake ndiyo perewera. Komanso ntchito za maombi zimene zimapangisa kuti forex ikhale yokwanda zinafike pa chimake chenicheni ndithu. Chabwino. Ayi pano tipite kwa Benedicto Kondowe. Akondowe mwadzuka bwanji? Ile ndadzuka bwino yana mwadzuka bwanji ndi chawananga. Wanangwa. Iya ife tonse tadzuka bwino. Ndimafuna kuti inu mwina muitengere mbali ina. Betha Piri afotokoza bwino ndithu za gwero la mavuto athu, kufotokoza ndithu za public debt, trade deficit, ndi zina zonsezo kuti ku infrastructure kukuso kuli mavuto ndi zina zoterozo. Ino ndimafuna mwina mutaitengera from this angle kuti kodi ife ngati dziko mwina chimativuta kwenikweni ndi chiyani ngati anthu ngati atsogoleri kuti tipezeke kuti tidakali pomwepo nkhani ya chuma khala ngati kumangozungulira pa Chingereza amati vicious cycle, ngati kuti basi tizingoyamba apa tingorekeza mwina nkhani za magesi tekupezeka nkhani za mafutazi ndi nkhani zoti sizachilendo. Governments come in, governments go out. Timakhala ngati kungozungulira nkhani zake zomwezomwezi. Tikakamba nkhani za kuba za corruption zimakhala zomwezomwezo. Inde titomanena kuti ena mwina makhala better than others, but at the end of the day ngati dziko timakhala ngati kuti kungozungulira. Inuyo mwakhala ndithu Malawi muno following these issues for some time, mutaonenapo motani? Zikomo kwambiri yana. Mwina nkhani imodzi imene ndi yayikulu kwambiri ndiyonena kuti ngati dziko timakanika kuti boma likhale likupitirira, imene timati continuity of government. For continuity kapena kupitirira kwa boma sikuti kumatanthauza kuti mukasintha mtsogoleri ndiye kuti ndondomeko za boma kapena china chilichonse chisinthe. Koma mukabwerera mbuyo muona kuti nthawi imene tasintha mtsogoleri
zinthu zambiri zimasintha ngakhale ma programs ena amayimitsidwa ngakhale kuti akuthandiza kapena kufikira amalawi ndivuto limodzi nalo ku Capitol Hill kujatu ambiri ma technocrats amakhala omwewo. I know kuti pamakhala mwina kusintha apo ndi apo ma PS, but the largest part of the civil service imakhala kuti ndi omweyo. Ndizoona koma mukayang'ana ma PS boma likasintha muona kuti ma PS amene timati ma controlling officers ambiri amasuntha ena kuwapitisa Guantanamo. Of course mumakhala ndi ma directors chifukwa chosintha zimaonesa kunena kuti ma technicians at director level amakhala wopanda mphamvu chifukwa chonena kuti ndale zimayamba kulowerera. So ngakhale kuti muli ndi anthu amene ali ndi upangiri kapena kuthekera koma upangiri wawo sumaonekera chifukwa chonena kuti environment imene tikupereka imakhala yosayenerera. Chinthu china chimene chimachitikanso ndichonena kuti boma likasankhidwa ambiri amalephera kupanga zisankho zimene zili zoyenerera chifukwa chonena kuti mwina amafuna amalawi awakonde pamene amalawi in long term amakhala akuvulazidwa. Ndipereka chisanzo chimodzi cha nkhani ya ma tax reform. Yes. Muona kuti ndondomeko zimene zikutchedwa EIS ndi ndondomeko zimene sikuti zayamba panopo zinayamba mboma la Chakwera. Koma zinayimitsidwa pa zifukwa zina za ndale. Amthalika alowa mboma akuyamba ndondomeko zimene inde zili ndi mavuto amene ndiwomveka koma ndi ndondomeko zimene zikuthandiziranso kuti ndondomeko za misonkho zilongosoke. Koma kuti asogoleratu apange zisankho zoterezi zimakhala zovuta kwambiri. Iya musanapite ku mfundo inayo makamba za EIS ndemo unena kuti inayimitsidwa anthu ya Chakwera chifukwa za ndale muna tangu tifotokozerani fwa malawi ena muli khanga timene pomwe amanga mmasamba muthandauza chani? Chimene timathandauza ndichonena kuti mukatsatira ndondomeko kapena zokambirana zimenezi sikuti zinayamba panopo zinayamba boma lakale kuti ndondomeko zisinthe koma implementation sidachitike chifukwa chonena kuti inuyo mukudziwa kunena kuti panali nkhani za chisankho za 16 September 2025 zimene andale amayang'ana kwambiri kunena kuti ndondomeko zimenezi zikayamba kugwiritsidwa zisintha bwanji kaganizidwe ka Malawi pa nkhani za zisankho zimene zikubwera. So ndikunena kuti atsogoleratu ngakhale amthalika mmene ali mboma akuyenera azindikire kunena kuti pa zisankho zina zimene iwo ngati mtsogoleri akuyenera apange osatengera nthawi zonse kunena kuti amalawi aganiza zotani ngati ndondomeko zimenezi zingathandizire kuti chuma cha dziko lino chilongosoke. Koma kwa ine ndikuona kuti nkhani yayikulu ndiyonena kuti mukayang'ana kuchuluka kwa misonkho yachuluka kwambiri mukayang'ana nkhani imene beta wanena kuti debt stock ndi yayikulu zikumveka ndithu kuti misonkho imeneyi imayenera kuti ichitike. Koma nkhani ndiyonena kuti kodi misonkho yonseyi mukatolera muyigwiritsa bwanji ntchito ngati Katangale akupitirira komanso ngati masalaries a anthu akusalabe pomwepo pamene misonkho ikuonjezekera chifukwa pakuyenera pakhale balance kuti ndalama imene munthu ikulowa mthumba mwake ifikire zinthu zina zimene zilizofunikira. Then maona kuti pamenepo pa nkhani ya misonkho pakufunika ndithu kuti pakhale balancing yoyenerera chifukwa misonkho nditofunika kuti tikonze misewu ndi zina zimene maibesa anena koma mutha kutolera misonkho koma wosayigwiritsa ntchito kuti amalawi aone kusintha. Chabwino ayi mbamba mwe makaya pomwepo ndibweranso be back to you. Wanangwa wamva mene wayankhulira mtsogoleri wa dziko lino mu clip imene tinasewera ija imene adayankhula pa 8 May ku Kamuzu Palace ku Lilongwe komanso wamva mene Bertha Phiri ayankhulira komanso Benedicto Kondowe. Iweyo ukumaona kuti amalawi agwire chiti kwenikweni tili pati ngati dziko. What's your analysis kuti kodi tili pati zikuyenda sizikuyenda tikupambana ndi pati pamene tikulephera ndi pati? Tinene pano kuti ndi mmene anayankhulira amthalika President Mthalika komanso anzanga awiri Bertha Phiri akumejini komanso Kondowe zikuonetsa ndithu kuti pang'ono pakuoneka kuti mwina kachidwi kapena
chikhumbokhumbo chofuna kuthana ndi mavuto amene Amalawi akumana nawo kalipo kachidwiko, koma chimene ndikuchiona ine kwambiri apa tikukhanga tikuti sitikuuzana chilungamo. Ndiye mwachidziwikire kwa iwo amene akudziwa pachiwa timati chithupsa, ukakhalwatuka chithupsa ukamachilambalala osadula mutu kuti muchifinye bwino sichimakhala kuti mwathana nacho, pankati muchimakhala chikupitirirabe. Ndi zimene zikuchitika ku Malawi. Mukhoza kuona kuti zambiri zimene zanenedwa ngati zochita zabwino ndi zapamwamba chabe, ngati kupezeka kwa mafuta awotu tinene kuti amene azipezeka daily. Sono ngati tikunena kuti mafuta ayamba kupezeka ndiye kuti vuto panabwera vuto loti simene alikhalepo, fa mafuta sakwenasowe. Ndiye kunena kuti mafuta ayamba kupezeka sindiye kuti zinthu zasintha yayi, tikungobwerera kunomo mene timene okhalira. Imeneyo sindinganene kuti zikuyenda apopo pena pake panatisokonekera. Mwina mbali ya chakudya ndizoona kuti mbali imeneyo tachita bwino, komano monga ananenera Bertha Pirads, mwina kumene tachita bwinoko kwambiri ndi kuyimitsa kakweredwe ka mitengo ya zinthu pafupi imene pa Chingereza amati inflation. Pokhapo tikhuzana kuti yayi bola zikuyendako bwino chifukwa choti mwina tili ndi chimanga chokwanira, ndi chimanga chimatenga gawo lalikulu la mitengo ya zinthu kakweredwe Malawi muno. Koma chimene ndimatanthauza kuti sitikuuzana chilungamo ndi chakuti kodi tili ndi maziko kupita kutsogolo pamenepo. Ndi ineyo sindikuonapo maziko enieni, chifukwa anthu fe kuchokera kalekale chuma chathu chimachokera ku foja. Apart from foja amene panopa sakuyenda bwino, tilibe chilichonse chimene tingaloze kuti talowera uku kumene kuti kubweretse ndalama zakunja. Fa masamu ake ndi osavuta, ngati sitigulisa china chake kunja sitikhala ndi ndalama. Ndeti ngongole imene amanena Bertha Pirads ndiye ndi chokhacho chimene panopa tikutani tikudalira kapena kupatsidwa ngati mwa donation ndi ena zimene masuku anthu zochepa. So kupita kutsogolo maziko eni panopa ineyo sindikuwaona kuti tilipo pamene tingaloze kuti tayima apa pamene pasinthe chuma cha dziko lino. Zimaoneka ngati kuti dzikoli kuti liyende makapa nkhani za chuma tayenera kupanga pa Chingereza mati radical decisions. Tayenera kusintha kaganizidwe komanso kupanga ziganizo zina zowawa zopweteka zokuti kwina kumalira uku kumamutsa zokuti mukonza ziko. Ndifuna ndipite kwa Bertha Pirads kuti mwina atifotokozere ngati munthu mmodzi woziwa za nkhani za chuma kuti kodi what are some of those radical changes that Malawi needs to go through kuti zitiyendere. Ndiye ndibweranso kwa iwe wanangwa Bertha, my Bertha Pirads, sindodziwa ngati mukundimva pa line. Ndikukumvani. Isoma kwambiri timanena nkhani yonena kuti muone maiko amene atuluka mu mphawi muzaona kuti pena pake anapanga ziganizo zowawa koma zinali ziganizo zona to long term mwina zinawathandiza. Enanso mwina nkumanena kuti usogolero sukutithandiza koma pena kenaka unapeza kuti chuma cha sintha. Ino mukuona ngati ni madera ate amene ngati dziko we need to make radical decisions. And kamanena ma radical decisions amene sikuti kungopachika mwina Mutharika ndi chipani chawo chimene chili mboma tukamba ngati dziko collectively kuti enera kuganiza motani mosiyana ndi metakhato opangira zinthu kuti zinthu zisinthe pa Malawi pano. Ziko mukwambiri radical decision tipange chani kuti timaza chinthe ineru mafunda ndine kuti many decisions zikuchitika padera dera. Radical decisions ni mindset change ni takatamba za security. Ndipo tili nayo ndondomeko imene boma lapita ngati boma ili linakhazikitsa ndi kuvomereza imene kuti tikapanga izi mu short term tikhala kuti chuma chathu chizili patsogolo, tikapanga izi mu medium term kapena long term tikhale kuti tupita patsogolo. So ndikumbuse pa mitengo ya Malawi kuti zinthu zimenezi ndi monga ngati number 1 kukuza ntchito za agriculture commercialization. Kuti no ngani kapena ntchito ya malonda ipite patsogolo. Wayana kapena kuti wananga na fotokoza kuna kuti akukamba za agriculture tiungodalira top lake amene kupita sobwino kwambiri pa kuenda bwino pa ntchito. Zinazo zina zimene tipeza kukuza kunkhani ya agriculture.
ndi zina zotero. Komanso kodi ngati dziko tikupanga bwanji, tikupereka bwanji chipesa kwa ma foreign direct investors. A Benedicto Kondowa anafoti kuti zokhazi zimene zikuchitika kusanzana ovomereza EIS system imene tikuitchulayi zikungoonesa kunena kuti no ubale pa nkhani ya malonda uli pa chiopsezo. Ngakhale anthu amene angabwere kuti ma investors abwere ku dziko kuno akuona kuti pali political instability chifukwa ndi ziganizo zimene tinazipamba kalekale koma tikulephera kunena kuti no tilunjike tipite chigulu. So nkhani ya export tikuyenera tikuze ndithu, timangoimba nyimbo tifuna tikuze ntchito za malonda koma zenizeni tizikuchitika pa ground. Komanso kuyimitsa kutemera kwambiri nkhani ya ulimi ndikuona kuti ndi zinthu zimwe zimene zingabweretse chuma ku dziko lino. Mbuyomo timamva nkhani ya kukuza diaspora remittance imene kufikira pano there is a lot of informality kapena kuti maformal channels olunjika kunena kuti ndi ndalama zingati zimene timalandira kapena tikupeza kuchokera ku diaspora remittances. Muona kuti takhatika chaka ndi chaka, komanso ndondomeko zina zosiyana zimene takhala tikuzika ku nkhani ya debt. Ngongole ina tikuyikamba kuti ndiyochoka yakunja foreign debt, koma muziko lathu momwe nazo ngongole za nkhani domestic. Now radical deficiency izinthu zachilendo kwenikweni. Mali 2063 zikwambati makamaka MIP1 Medium Implementation Plan MIP1 10-year plan imene ili tiye tilunjike ku mining ipite patsogolo, private sector zonsezo tilinazo in black and white, koma chidwi ndikufuna kuchita zinthu zimene zikutivuta tipate tingozimbulira pamodzi koma zinthu zitilinazo zinakhazikitsidwa mothandizidwa ndi National Planning Commission, koma aliyense akabwera afuna ayendese agenda yake. Corruption komanso kusafuna kupitisa patsogolo zinthu zimene zikuyenera zichitikire ndi amene onde ma radical decision. If nothing izikusiyana ndi mindset change imene tidazilemba kale koma kuti tingolamba kuchita ndi kupita chitsogolo. Ayi zikomo kwambiri Mayi Bertha Phiri amene onda executive director ku Malawi Economic Justice Network. Ndiye palaini pa tili ndi atolankhani amene tifuna kuti acheze ndi Malawi malo osiyanasiyana, koma poyamba ndili ndi Blessings Makuwira. Blessings Makuwira, ukundimva? Ine layana kuno kubalaka ndikumva ni bwino kaya madzuko banji mene ku Blantyre. Ifetu kuno tadzuka bwino tacheza ndi Amalawi, koma mwina poyamba uli mbaliti ya Balaka ndi wankulu. Ine ndikambe unaona kuti ndili Balaka, koma Balaka amene ndi wambali ya Andiamu amene mukuza kuno kubalaka kumene mbali mene kuli Chifofi Ruangwa mbali ya Andiamu kumeneko. Kuja kumachokera lero ya bandi kuchi. Ya mbali yake imeneyo. Chabwino tacheza ndi Amalawi kumeneko. Apa ndina mlaya awiri amene wa njaji Nyamata amene akufuna kulikirapo ndemanga pankhani imene yakakupira wireless times program imeneyo. Bambo kwambirira wa Nyamata tuzeko sinalide kuti sinajani ndani kwa program imene wakhala kuimvera. Ene zinanga ndi Ishmael Chimombo Abidi John kuno kubalaka kwa Ndiamu. Nkhani imene ili pa wireless times maimvetesa nkhani ndiyo kuti kodi inu mwe wanu mukuona kusintha kulikonse pankhani ya zachuma. Kunkhani ya zachuma tene kuti ndrama imene kuvuta kuti uyipeze, komano kunkhani ya zakudya ndimene kuna kuti kusintha kulipo. Kodi mukuona kuti boma likuyenera kuyika patsogolo chiyani pothana ndi mavuto azachumawo? Nkhani yakulu ndi business ndi imene timadalira Amalawi ambiri mziko muno. Akanasewesa kumbali business kuti business zipite patsogolo chifukwa chana kuti maka kumbali ya mitengo Amalawi ambiri kuvutika chifukwa cha mitengo zomwe zachitika pakati pa tikapita koda kupeza kuti mashopu ambiri samasegula ne kuti ife timaona ngati ma black market ndi mitengo makhala yokwera business kumatilizeka pena ndama ukhala nazo mthumba kumano kuti ukaoda usakaoda mapetaka ukapeza kukadika mpamba kaendeni ife panatati mkaleti tupeza kuti mena masegula mashopu mu ambiri
zambiri tilibe chifukwa ndi amakita ija atakakuti afesa mbali ngazimene kuti ayike chitetezo chokwanira pa katundu ife kuza mwina umoyo wa zachuma kuyenda bwino. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Peter Mutharika adalankhulako kunaona kuti anthu ayembekezere kuti zinthu zikhala zikuyenda bwino. Ino mawu amene wanakwa president mukayembekezera kuti zinthu zikuyenda bwino. Chiyembekezo chilipo chifukwa kuti pali zina zimene anaonjeza wakwanitsa ngakhale zimasana kwanitsa zingathiuta kwanitsa tusimozamoza nkamodzi fa apa chivoteri mwene tengana kuti ndi miyezi 6 imene takhala mwene ndi 7 komano zina mwayo zasintha. Ndiye chiyembekezo ndi nacho kuti mwina mwake zisinthadi kutenga ndi macho amene watipasa mbuyo miyezi imene walamulira. Layana bacho nimalize ni mara imozi so zina lijapaja zina jindani Louis Kabutu kubalaka mkani maimva umoyo wanu mkani za chuma kupenda motani. Nkhani za chuma tinene zona sizikuyenda maga titona kuti mwina umbala yaja kuja so kuja moyo sumenda ndicho kuja joka yayi pali zambiri zimene zimakhazi kuyenda ndi moyo so ngati kumbali ya za chuma ngati kumbali ya drama ikusowa titona kuti nthaya chakwera ija tikati zinthu zomakwera koma drama ndithu timagulisa nazo kumene zona timagulisa chakwera koma papa zikuvuta business ikuvuta paja drama sikuoneka marketing ya zinthu zapasika za minda sizili bwino ife limene ngati mavenda timadalira kuti nomwina alimi akagulisa zedi kula koma mitengo imene ilili pa ground sili bwino muone mkufoja sizikuyenda zinthu ngati zimene zilupangisa kuti nomwina ife ngati business zilivuta inu kuona kwanu mukuona kuti koma lichite chali potana ndi mavuto amene waaza chumawo. Mwina umbali ya iwo ngati experience yawo pa nkhani sikuyamba kulowa mbomamu akandika chiwiri komanso ngati kumbali ya DVB mwina tokhala kachitatu ili mboma ali ndi njira zawo zimene akhala kuti lonjeza kuti zinthu pa miyezi yakuti zakhala zinthu zasintha mwanga takaluza September uja tikangoti tavota mwina 2 months zikhala zinthu zavota zasintha kwambiri koma pa mutha kuona kuti no tikuthamangira mwina 7 months 8 months pamene mwina zinthu zungukwera mwina zilipokwera pomwepo sizikusunda zangu kukhazikika pomwe tinkalira nthaya chakwera ichi so tikupempha kuti ngati boma litiganizire mumalisa misonkho mwina zina zimene zabwesa ngati mwina misonkho yowawa ndi zina zimene anatilonjeza ngati nkhani ya sukulu chani zimene zije masukulu aulera aja zatibwesera mavuto ena ona kuti background sepali bwino mbali ya katundu kukwera mbali ya mitengo ya katundu. Kodi mawu amene analankhula mtsogoleri wa dziko lino Profesa Peter Mutharika akupasani chilimbikiso china chilichonse? Titokhala ndi chilimbikiso komanso kuti kuyankhula kwa zitsogoleri kumakhala kungoyankhula kuona kuti anthu angakhazikitsa bata komano kunena zona patakhala kuti kusintha kuti mwina tikhale ndi dziko labwino ulamuliro wabwino aganizire kumene koko munthu wa mmidzi iye akati zake zayenda bwino ndoti adye kashuga kadzipezeka musavuta kanchere kadzipezeka musavuta so zinthu ngazimene zimapangisa kuti moyo wa munthu zikhala ofewa komanso zikhala kuti azidalira kuti ndi atsogoleri amene amaganizira miyoyo ya Malawi. Zina ndichakumaliza Louis Kabutu kuno kubalaka. Mmenemo ni mmene namalizira kuno kubalaka anyamata awiri achinyamata amene wakuika mundimanga pa nkhani imene tikuyambirana pano kwa Walisa Times program imene yakulinji. Ayi Blessings tathokoza kwambiri ukhale ndi tsiku lopambana. Ndathokoza zikomo. Wanangwa wamva Blessings akucheza ndi amalawi akuti ndachinyamata uko komwe ku chakwa indiamo uko kubalaka ndiye kuyankhula tu ndithu mwanzeru kuyankhula with passion sindikudziwa kuti iweyo ukwamvesesa motani koma mwina usana ike pa nkhani imeneyi timveso kuchokera ku komwe ku Nsanjeko kuli mtolankhani wathu kuli mtolankhani wathu Innocent Kalikoka. Innocent Kalikoka ukundimva? Yes wayana mumveka bwino kwambiri ndithu. Chabwino. Tikumva kuti kwavuta ku Nsanjeko. Ndikusanje chikwawa kapena ndikuchikwawa koka ku Nsanje sizinafike izi zomasowesana ziwalo. Ayi ndithu mudi zinamba kuchikwawa kwangabuzo komano mmene mafika Saturday pamene nozimafalikira kunoko moti anthu anapha ndithu munthu kumuganizira nkhani zimenezi nkhani kuti nditabodza ende anthu amene akupanga crime wonso akayeza kwanza kuti china chilifu chili bwinobwino ndithu. Chabwino imeneyo tikhala program yapadera kuti timve kuti kuchikwawa ku Nsanje chikuchitika nchiyani koma nkhani ili pano waimva tikucheza ndi Malawi
kumeneko sindiudziwa tuli mbali yake itiiti yoti nakonso uchocheze ndi amalawi umve maganizo awo pamene nkhani zachuma zikuyendera mdziko muno. Yesu ayana ine mauno ndili pa msika wa chipatala pamene ndi paboma ndipo so apapa ndi abambo awiri amene apereke maganizo awo malingana ndi nkhani imene tikukambirana pano. Choyamba tikudziwe ine ndine Edward Kashawo Sebuno Akashawo nkhani ndimeneyi lachitano sabata latha mtsogoleri wa dziko lino anavomereza unena kuti zinthu sikuti zagwira msewu zinayambe kuyenda bwinobwino. Anavomereza kuti pali mavuto osiyanasiyana amene sanakonze ndipo anapereka chilimbikitso kuti zinthu zisintha. Leti mafuna timve maganizo anu inu kuna kuti kodi pa moyo wanu mukuona kusiyana kuti kosi kumbali zachuma palibe chimene chikusiyana moyo wanga kumbali ya chuma tunataka kwa watu kama mmoja ngobiri mabezela kinga moziza kuliza moziza pomwe chimanga kuzeka mochito nili kuhabe ngizovuta pomwe wakanyamara kuti peze ngobiri limene kufuta pazikolo sababu mina maganizo anu ndo muganizo li boma litani lipa tsogoloji yani kuti litane ndi mavuto azachuma koma itapeza njira yabwino kuti kupanga makampani ena ang'ono kapena ngongoleza mizizo ngatokwathandizana kuti azipeza chizosa zawo za security koma chakuti kupezera kuma makobiri ndi akuso mungaminira nini hapo anavereka mawa chilimbikitso kuna kuti zinthu zisintha mwina inu zimene nayo mfula president zikupatsani chiyembekezo zosapatsa chiyembekezo zikuwa silingane kuti pakana pa zinthu zisintha pakati pano pati nkati mwa ndimi sizingasinthe kukhala kwati koma kovutika chabwino thokoza kwambiri apatimveso ena tikudziweni pano ya imene nembusa Moses Rossi kuno konsanje chabwino abusa Rossi nkhani ndimene president amulezo kuti zinthu zinayambe kuyenda bwinobwino timafuna timve kumbali yanu kodi pamoyo wanu mukuona kusintha pankhani zachuma zoonadi pankhani zachuma zikuvuta kwambiri mdziko muno koma chakudya chikumapezeka kwambiri. Tinakakondwa kuti boma litiganizire dziko lino la Malawi kunena kuti chumanso kuti chiyambe kuyenda bwino kutha kuvomerezana nawo president zimene afotokoza kuti zinthu zikuyamba kumene komabe mmadziwa nthawi zambiri andale amangolankhula osafuna kupanga zinthuzo koma ifeyo ngati nzika zenizeni tikudandaula kwambiri kunena kuti ngati dziko ndalamaso ndizofunika ine of course mwachitanzo ngati mafuta kusowa kwa mafuta kukupangisanso kuti zinthu zambiri kuno kunsanje zikwere komanso the whole Malawi so ngati boma ipange njira zabwino kuti zithandizire dziko muno kuti mafuta ndi zina zotero zipezeke. So mina muganiza kuti boma lili patsikoji yani kuti mafuta amene mukambawa akeve ya boma ikhale ndi njira zoti ziwathandizire nzika zake za dziko lino ndicho linga chonena kuti boma lili ngati tate tono tate anawo akamadandaula bambo wabwino amapanga njira zomuthandizira anawo ndese kunena kuti ngati nzika za Malawi kupempha boma lama ya DPP ipeze njira zabwino itithandizire ifeyo kuti dziko lino lipitirize kuyenda bwino potenga nizimene anayankhula president Mutharika kuti zinthu zisintha pompano iniwe zimene zikupatsani chiyembekezo zimene sizikutipasa chiyembekezo ngati nzika chifukwa andale ambiri amangolankhula koma osachita ndikufuna kuti boma ife tipoivotera nayikhulupirira kuti ikhoza kusintha zinthu koma zina akupanga bwino zina ikulephera boma zimwe kwambiri ndikuthokozeni chifukwa muna lola kutenga nawo mbali pa program imeneyi umo ndi mmene ndachezera ndi makosana amenewa awayana. Tathokoza kwambiri Innocent ukhale ndi siku lopambana. Zikomo wanangwa chafulumira ukuona bwanje zimene amalawi akuyankhula pa ground kuchokera kunsanje komanso kubalaka kumene tinayambira kuja kuti amalawi akuti bwanji pa nkhani zimenezi? Mukamvetsera amalawiwa akugwirizana sakusiyana kwenikweni ndi mmene timanenera muno kuti
mbali imene ikuoneka kuti ikuyenda ndi ya chakudya chifukwa choti timadalira kwambiri chimanga ndi chimangacho chilipo ndiye mitengo yakenso chambogulisidwa pa mtengo wochipa koma tikanena kumbali mwina ya zachuma imeneyo mukhoza kumva kuti ambiri akunenabe kuti mbali imene yavuta makamaka ndalama sikupezeka kwenikweni ndiye kuti anthu mphamvu yawo yogula kapena pa Chingerezi imene amati buying power yatsika kwambiri chifukwa choti sitikutha kupanga ndalama so ndi kachiopsezo kakakulu mwina mungobwereza amene ndinapoyamba paja kuti ngati boma ifeyo pano pati kumakhala ngati nyumba ya munthu yongopeza chakudya cha tsiku lomwelo ndikuti apapa tikuthamanga tipeze forex pang'ono tikagule mafuta asasowe tithamange tikagule mankhwala kuzipatala asasowe tithamange tikatseke apo komanso tibweze ku ngongole zimene zanenedwa kuti mwina pawani kwacha iliyonse ndiye kuti 90 namba ndiya ngongole uyizo titi pachabechabe so chifukwa cha chimenecho chikhulupiriro chenicheni choti mavuto athu atha kusintha ndi chochepa kwambiri ayi kufotokoza kumeneko kwa Wanangwa Chafulumira tapase mwayi alendo athu kuti ayankhule mawu omaliza pa nkhani imeneyi tiyambe ndi Benedicto Kondowe. Benedicto Kondowe, inu mukuona kuti take home message yathu ikhale yotani? Poyamba muyankhule kwa atsogoleri ndipo kachiwiri muyankhula kwa Amalawi. Nkhani yayikulu ndiyonena kuti mavuto amene tili nawo zili ngati chitufya chimene munthu akhala kuyenda nacho kwa nthawi yayitali. Ngakhale atapasidwa tsiku la operation sikuti limachosa ululu umene amayenda nawo pamene tsiku la operation limapereka chiyembekezo kutanthauza kuti monga mmene mtsogoleri wa dziko lino wanenera pali zambiri zimene Amalawi akuyembekezera chifukwa ndi ululu umene ayenda nawo kwa nthawi yayitali ndipo ena akadakonda kuti ululu umene utherero koma tikudziwa kuti nkhani za chuma ena zimatenga nthawi koma message yayikulu ndiyonena kuti Amalawi akumvabe ululu ndi Mutharika awonesese kuti ndondomeko zimene akukonza zikuthandizira kuti ululu umene Amalawi akhala kuyenda nawo uti chifukwa iwo sikoyamba kuyendesa boma ndipo mwa mawu awo Amalawi akufuna mawu amenewo akwaniritsidwe. Kwa Amalawi azinzanga ndizonena kuti ndizoonadi tonse timavutika magawo osiyana-siyana. Ndinanenapo kunena kuti mwina pamene zinthu zikukwera timasalale ta anthu tikadali ochepa ndi mbali ina imene kuyenera iwunikiridwe komanso simunganene kuti chuma chipita pasogolo ngati nkhani za magesi sizikukonzedwa chifukwa kuti makampanies apange zinthu pakufunika magesi. Maibeth ananenapo za agriculture, mining komanso tourism, manufacturing ndizofunika kwambiri chifukwa pali zinthu zina zimene timapanga kunoko koma timalephera kuti tizikonze kuti tipeze ndalama zochulukirapo. So izizi ndi magawo ena amene mwina tikadawunikira pamene tikupita chitsogolo koma timema Amalawi kuti tonse tikhale pakati pa mayankho wokonza mavuto amene tinawo chifukwa cha Mutharika wokha amene angakonze. Zomwe kwambiri Benedicto Kondowe tathokoza kuti munalola kuti lero tikhale limodzi mpulogalamu ino. Timalize ndi Bertha Phiri amene ali Executive Director ku Malawi Economic Justice Network MEGEN. Mawu anu omaliza ngotani? Zikomo kwambiri mawu omaliza akupita ku boma makamaka la dziko lino kunena kuti Amalawi ali ndi chiyembekezo chachikulu pamene apita Mutharika amasankhidwa Amalawi amasankha ndi chiyembekezo chimene pakhala kusintha kwa zinthu ndipo chiyembekezo chimenechi chimene tamvera ndi Amalawiyo kuphatikizirapo ndi ine ndemu zikuonetsa kuti chiyembekezo chizazilala chipete langa linali pempho kunena kuti TMC ayesese mmene akhazikitsira ndondomeko zina mwachangu kunena kuti maphunziro ndi aulere mbali ya chuma ife takufunika kuti paoneke mutu wake bwinobwino ndikuonesesa kuti zinthu zisintha. Uthenga wina kupita kwa Amalawi kunena kuti tayenera tikhale ogwirizana dziko litilikonde ndondomeko ino imene isinthe zinthu
ndiyomwe ikupangisa kunena kuti mwina ochita malonda sikuivomera kapena kuti amakampani sakuivomera koma iyayesiza ndi imene ikulunjika pakusiza zinthu zina zimene zikhoza kusiza chifukwa misonkho izichitika oyerayera ndipo iziwerengedwa mosavuta nje nkambi za boma ndi amalawi tonse tayenera tigwirizane kunena kuti system imeneyi ikhale on surface ichitike komanso kulikonda zinthu kutiona ndikatandale manzirenedyose chifukwa zonsezi tikhoza kukamba kuti tachilipo tili operated koma ngati amalawi umini tilibe udindo ndekuti tizingozungulira pamodzi koma tigwirane manja tione kuti kodi masystem amene ayichidwe tikuthandizira bwanji kunena kuti chuma cha dziko lino chiyende bwino zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Mayi Bertha Phiri, tathokoza kuti munalola kuti khale limodzi siku la lero. Mukhale ndi siku lopambana. Zikomo kwambiri. Ndipo maunangwa ndikudziwa kuti anthu ena kumati chawanangwa ena wanangwa iwe ndi wanangwa tango kwangula 1 minute tisanachoke pamuzi pano. No, tinene pano kuti mawu amene alankhula President Peter Mutharika amveka. Poyamba tayamikire kuti kuzindikira kuti pali vuto ndi kubwera poyera ndi chinthu cha mtengo wapatali monga mtsogoleri palipo ena mwina amangolimbikisa kumakana zinthu zoti ndizoonekeratu. Komano chimene tingalimbikise ndi choti kupita kutsogolo tiyang'ane kwambiri kuti mavuto amene atithane nawo osakhala pa nthawi inokha koma kwa mibado yathu yobwera kutsogolo kuchifukwa chimenecho chimene chingasinthe dziko la Malawi. Zikomo kwambiri wanangwa iwenso ndamene unakonza program ya lero. Zikomo kwambiri.